Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Kumawan ng paliti mibagakkan ka, kwartya. Kuding, mo sayangan ti kwarta. No makarok at kaming ditoy. Kat ko kwamton ti kwarta. Ado dayjay. Sige, rukatan kayo. Nabsan nga ita. Intun rabi. Ipa siguradong dayta, Kuding. Hoy, akliw. Ket no makarukat kami. Siya tumat lang kagbalin at Pangulo. Ket at dapay adakdakkel ton ti itagkukan ka akwarta. Hoy, Pangulo. Adun dagiti nakasarsarita ta, akailyam, gunday. Kat may sati sa uda. Sikat ti kayat dangag Pangulo iti saguday. Uwan, kat pagyamanak dayta. Awanan ti parikot, gunday. Agsublin ti kapya diti saguday. Kat ipanamnamak matkan ka manayon. Awan ton ti mangriribok iti sinamar. Gaputa kayat kong agsubli ti sigot alinangan ti sinamar kan saguday. Kat kastamat ti kayat ko. Agtinulong ta para iti dayta. Agyaman ak unay kan ka. Gaputa si kalat ta ti katulungak, sipod pa'y. Gunday. Agyaman ak unay, manayon. Awanan yaman na. Gaputa napatag ka kanya. Among dayta. Dayta ti gapuna. Nga aramidag ti amin. Tapno matulungan ka. Napatag ka kanya, manayon. Agyaman ak unay. Tas ikati may saan ang patpatibkar kanya. Mala. Intan, pumanotan ditoy. Agpakadakan kadagiti tattao. Kakabsat, agpatuloy kamin. Ay, hoy, Pangulo Kunday. Agyaman kami, ti panang sarong karyo kada kami. Agyaman kami matunay kada kayo. Nalpas gaya man ti pagbaludan. Nagbiit, ngamin, nagaduda ang nagtrabaho. Uwan niya, Rod. Pangulo Kunday, nalpasan! Nasaya at launay. Panag ko na. Kat talaga na bakit tinaramid na pagbaludan. Iso asaan abas na makalibas na kuligaw. Nasaya at nukasta. Sige, umay ka. Asit ganta ti kabarbaro a pagbaludan. Uwan, manay. Adda iti daytoy balay mo. Diyos ni Raquel. Imay kami ni tinaminsan ditoy. Kat kinuyog ko ini. Tapno agkararagkan ka. Naku na ni Raquel. Asika ti Diyos asibibiyag. Kat sika ti rumbang apangikamangan kadagiti amin adagansan iti biyag. Diyos. Adyos ni Raquel. Nupudno ka, adyos. At tuyak dito'y balay mo. Pangasim tatulungan nak. Gaputa na sakit tinakan ko. Imadayo ak ijay sinamar. Tapno makailiw-liwag ak. Kantap no makapagpanunot ak itinasayaat. Ngam ad-adda pa'y kitdin ti sakit tinakam ko. No apay anatay ni Hidon. Apay adagpatinggala ang ijay tibiyag na. Katjak na ipapas ti sakit tinakam ko kenkwana. Kap. Raquel. Di mo naglaw tiya asidag ko. Kat itayak pa'y laang nga da dito'y likudang. Raquel. Nangag ko ting kararag mo iti Diyos, Gam. Ti Diyos aman nakabalin iti amin. Raquel. Sige, ituloy mo ti kararag. Kat tulungan ka iti panagkararag mo.
Ken da sampak ken tamar ijay saguday linaya. Makasangit tak iti makita ka pa nagliday ni tamar. Tapon numot namin. Akaslasaan anapatag ken ni Gab. Ngamin pimanaw matlatan ni Gab. Uncle, Ngamkit day. Maawatak mat ni Gab. maurnos tungot lang ti amin, Uncle. Apaman asumangpot ni Gam. Ay, anyan. Kasla daytoy puso, ti matudtodok iti panakasair ni Tamar, linaya. Uncle, Kumusta nga taitan ni Gab? Sa dino nga taitan ti ayan na. Nasarakan nga taan ni Raquel. Andatan dito'y saguday, Tamar. Kasano, mapan kan di tabalay Pangulo, ta sa pulag na Pangulo manayon kan Pangulo Gunday. sige, Uncle Champak. Kat agyaman na kiti panang kuyog mo kanya. Awan ang yaman na. Sige nga rod, ta sa pulag na Pangulo manayon kan Pangulo Gunday. Sige, kat agyaman akmanin, Uncle Champak. Ikagdanang gudin. Napunod ibagbagami. Ako kam amin na kwarta makalit tayon to. Saan anarigat akal yung dayjay? Tanarabaw laeng. Punutin ako na ni Akling Kwartya. Isuwalag lagi pong na. Anas ken arok atanda kami. Itikas ta. Agsayarat ka. Pagimbagang matlaeng. Sige nga rod, laglagi pat na ito. Sige, tayo nakpa itayan dagiti kakatwak. Tamangan no agatap dan kanyak. Sige lang. Ay, gudin, Pangulo! Napana! Pangulo, kasano daytan? Sino tinangpanakan ni Guding? Awanan ni gudin, amang ruk at kumakadata, Pangulo! Napana! Awanan! Dayjay, timagay tinakitak anang panay ti kwartya. Akasarasari ka kulit mo. Nakaapungot iti nangisit. Kan nakakawas iti nangisit. No kasta, amo ko no asin dayjay. Pangulo, Oh, Champak. Nakasangpit kayo gayaman. wan Pangulo. Anya ti aray bungbungan dagiti gwardya. Ay, adanang panakan ko na, Champak. Anya, Well, iso dayta, natumban. Awanan! Nagsakang-sama ito na gudin! Namin! Matamaan ti puso na! Awanan! ho, Ay, asino tinangpanakan ko na Pangulo? Champak. Pangulo, at di amo ni Gunday iti daytoy ang mapaspasamak. Among Pangulo, kinapudno na. Iso ti atapak amang paspasag ka nagiti gwardya. Asigod a pasurot na kulig o kanhidon. Champak. Anya ti makunam itimbagak Pangulo. Awan ti may bagak iti dayta, Champak. Basta tamaw, dakes at tao dagiti amin anapasag. Ina, nagsukat kayo iti kawasyo. Nakita kay anak kamangisit itay. Wan, saan ang akomportable iti kawas ko. Isa nagsukatak. Ala, agsubliak iti pagbalodan. Takita ak ti kabarbaro a pagbalodan. Sige, ina. Wan gayam. Kumusta ti ipapan mo iti sinamar? Ina. Oh, tamar. Sige, ina. Mapang kayo ni ti papanan nyo. Panawan naklatan ditoy. Saan, anak? Si dadaan ang kadumngagan ka. Ada ka dinaskan ang amwak, anak ko? Umay ka, anak ko. Ina. Sige. Si dadaan ang kadumngag iti ibagam. Sige. Ibagam no anya ti adda iti pusom. Ngamin.
kasla sa anak patag kanikab. Anak, pimanaw kat pimanaw latan. Ang kaslaawa na kitibiyag na. Sa anak nga ta patag kan kuana. Saan man anak, napatag ka kanikab. Day tati no. Kat sika mismo ti makapanagnak iti dayta. Ina. Tamar anak, ipatpatag na kanikab. Ay ayaten na ka. Iso nga awan ti rumbang apakasairan ti riknam. Ina. Basta ti aramidam, orno sa munti bakim. Agpapintas ka, Napintas ka? Ngam ti kayat ko, ad-adda pa'y apumintas ka. Iti kasta, ad-adda ama in love kan kanigab, inton agsubli. Anya? Adaytan, umisa man ti patpatgak nga anak. Adaytan, umisa man. Niina man. Kasta, anak. Saan anasayat ngagsangsangit kan agmirmirugrog ka? Tirumbang nga aramidam, kat ingkasangwan ti sarming, kat agpraktis ka nga umisam. Daytay, kapipintasanan nga isam mo. Iti kasta, inton umayton ni Gab, kas jayton ti panagisam mo kan ko, ana. Anya? Ana, saan kan nga agliday paya kasta, anak ko? Ngamin ay ayatan na kanigab. Wen ina. Arakopan ka man kiti, anak ko. Ipatpatid ka unay, anak. Ipatpatid ka mat unay, ina. Impanaw dan ti bangkay. Itaypay, kuntay. Kasta ka di? Kaya't ka makasarita. Maipapaniti mapaspasamak. Manayon. Nakitak tayo ng panay ti gwardya. Nakaabongot iti nangisit. Ha? Ken nakakawis iti nangisit. Manayon. Adda ka di ammom iti napasamak. Iti panagkunan. Ada ka di amok. May papaniti day kabanag. Manayon. Wen. Adda. Anya. Jay nakitak ang nakaabongot iti nangisit. Ken nakakawis iti nangisit. Ket awan sa banay. Notisi ka. Anya. Uray siyang pa. Kasta ti atap na ka. Nalpasan. Manayon. Nadalusanan ti sagoday. Awanan ti parikot. Kat maodin day tiyay anapasag. Anya. Kaya't kadya sa wena. No anya ti amom. Kanaatap mo. Agpatinggalatan dita. Manayon. Kuntay. Tinapatag. Awanan dagiti dakas at at tao. Nga oray na pasagda. Dayta na pasamak kadakwada. Katagpaay apalagip kadagiti amin aman nakigubat. Kan gwardya ti sakoday. Kuntay. Ti sino man at umulat kadakwada. Kasta ti pagbanakan da. Kasta ka kati karungsot itan. Kuntay. Saan? Ngamnas kan nga da pagpampanunutan ti sino man. Ano dakas ka ang tao? Agbalag ka mat at dakas. Kuntay. Panagkunakat nalpasan manayon. Nadalusanan ti sakoday. Ngam no addan to pa'y masarakak nga agbalinto aparikot. Ipisok kunto iti pagbalodan. Kuntay. Naggibusan ti amin. Nalpasan na. Kadita. Asikaswan tayon ti panakayalis da kulig o kan akliw. Iti pagbalodan.
gatas gam. Makapasayaat kan ka dayta. Agyaman ak Raquel. Agyaman ak unay kan ka. Nagsayahat ka kanyak. Awanan ti makunakpay kan ka. Gam. Raquel. Nagasat ti lalaki ang makaasawan to kan ka. Gapot-apulos asaan to agbabawi. Gam. Amok, Raquel. Nalaos ti panagayat mo kanyak. Saan ka di? Gam. Gusto ak ka di, Raquel. Uy, gam. Aklo na kan ka. Idi pa'y laang magayatak kan ka. Idi pa'y laad ka tayo. Iti elementarya. Raquel. Ngam. Raquel. Ngam amok. Gam. Amok nga iti kaanuman. Kat di nakmayan. Ngamin. Ni tamar di ay ayatam. Ngam di kaagdanan. Gapot na awan ti makunak iti dayta. Ngamin. Nasingpan. Kan nasaya at ababae ni Tamar. At talaga na kayo ti agbagay. Ay ayatan niya ti tunggal mo isa. Raquel. Gam. Raquel. Inarakot na. When? Inarakot ka. Gapo iti kinaimbag mo. Ipatpatag kamat, Raquel. Ipatpatag ka unay. Kas may sakabsat. Nasayahat ka na unay. Kat aging gatong palbiyag ko. Saan kanto ang malipatan? Di ka kaya tamapukaw iti biyag ko. Kas may sakapsat. Nga maawatak. No iti na ito yan ay bagak. Kat saan ka nagpakpakita pa'y kanyak. Ay ayatan ka. Gam. Ay ayatan ka. Unay-unay. Nasakit nga aklo na. At talaga tinakmayan. Ngam. Naragsakak lata. Gaputan na patagan ka. Raquel. Wan. Maaklon ko ani Tamar ti paragan ka. Maaklon ko nga inatiunak ni Tamar iti pusom. Ngam agtalin na idaklat na ang pagayam mo. Akas na pudno ang pagayam. Agyaman ak Raquel. Agyaman ak unay taman nakaawan ka. Pangasim. Tasaan ka kumamapukaw iti biyag mi kini Tamar. Kat idaw-daawat ko iti Diyos. Amaadaan kanto iti lalaki. Aday tay mangayagkan ka iti napudno. Gam. Raquel. Agyaman na. Saan nagsarday ti panagyaman ko kan ka? Gam. Pakawanan na. Gaputan na sair ko ti Riknam. Gaputan ni Tamar ti ay-ayatag. Gam. No kumatadwa ti pusok. Saan ka kumamasakta na kastoy? Awan ti pagdanagam. Gapot ang maaklon ko ti amin. Maaklon ko at talaga anayin kabsatan lang tirik ng kanya. Raquel. Kat naragsakak lata. Gapot at ibabae anang adiw kanya iti puso. Kat talaga ang maikariparakan ka. Isungawan ti makunagam. Kat sapay na kuma.
ang tultuloy tiragsak yu adu. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patalatang. May balot tan Pangulo! Gunday! Diyak kaya't di mabalot! Ang sakit ang pala na makabalot, Gunday! Sige! Ipisok yun ang gita at duwa iti kabarbaro a pagbaludan! Wen Pangulo Gunday! Kamay kayo! Hindi ka! Helikopteran nakutan ko liga! Ganabem! Ano ti katawa ang itinto tagsang sangit ka itay? Pangulo! Naikugtar mo mo't naitapilay asakam! Anya? Anay ko! Anay, Sige! Pangulo! Isarat yun ang gita iti pagbaludan! Nudang randa kayo! Panguran nyo idan! Delikado, Pangulo! Ikan ang kugtar! Pamangan no pang-uran data! Sige! Umunag kayo niti pagbaludan! Huwag, apong bangsalan. Antilinaya. Pinanggap ko timapan iti adayo a lugar. Ngam na amiris ko abidot gayam apo manawak dito'y sinamar. Apok! Gab, Idi madayo sa anak lata makasapol iti mang patalina ay iti panunot ko. Aging gaan nalagip ko ti simurak iti simbahan. simbaan ijay kabisera? Wanante. Pinadas ko tinagkid daw. Akas iti insuro iti kanyak ni Raquel. Nagkidawak iti tulong ti Diyos. Apunasin na kumati sakit tinakam. Kan ladingit ko. Kan tulungan na kuma makalipat. Iti kasta. Makapagpanunot ak animbag para itinasaya at ngadang ko. Apok! Gab, Isong ita. Nagsubiyak. Tapno baliwak ti mangrugi. Wen, Gab, Apok! Kasta ti kasayaatan nga aramida. Ikari kaatam alipaton ti dakes ana pagtang iti biyag mo. Ket baliwab ti mangrugi. Adda kami amang ipatpatagkan ka. At tumulong iti anyaman ana sayaat nga addang mau. Agyaman na kada kayo, anti. Apong, nalpasan ti amin, Gab. Iso nga ita. Awan ti sabali nga intay aramidan. No di ti mang plano iti ad-addapay a pagsayaatan ti sinamar. wen anti. Ket sige, Apok. Narigat man nga aramidan. Ngam ikarigatam nga iwaksi ti sakit tinakam mo. Iti daydi daw. Wen apong. Ket napakawan kon ni Hidon. Pakawanan na anak ko. Gaputan na baybayan kan. Ama, naku na kanyak ni apong mo apimano ka nakalitlitay. Ara sakit tinagam mo. Ama, gabanak. Pakawanan na. Awa na kitisibay mo iti day ti aguntaway. Awan tirong ba nga pagdanagam, ama? Ngamin, maawatak man. Anas ka na saan mo apanawan ti saguday. Kasapulan na ka ni Pangulo Gunday. Anak, sana bale, tawanan ti parikot kanyak, ama. Katagyaman akmat kini Raquel. Gaputa iso ti may saan ang lawlawag iti panunot ko. Ni Raquel? Napanak si Napol. Kat nasarakan na iti simbahan da iti kabiseran. Ado dagiti balakad na kanyak. Inam amiris ko. Kat husto amin. Agyaman nagtada ni Raquel iti sibay mo. Kabayatan ti kinaliday mo. Gab, anak. Wen ama. Nasaya at tao ni Raquel.
Impanagnak na ti kinapatag ko kinapana. Anya itan ti planom, gunday. Ita tanadalusamon ti saguday. Kaya't kung adda maangay akapya sarita, tatakiwing. Iti sinamar kan saguday. Ala, nasaya at launay dayta. Addan impatulod ko asurat kanimanayon. Kat ison ti mangikadang tata. Nasaya at nukasta. Kamaudyanan na. Agbyag ti sinamar ken saguday anatalinaan. Singbat agpatinggan ditoy ti akemta. Wan, lakay kiweng. Agpatinggan ditoy ti akamta. Bakit kan lakaytan? Kat panagkunak, nasken nga aginanatan. Wen saan tan amakapan iti adayaw a lugar nga agagas. Agpatingga talaktan dito'y saguday ken ijay sinamar. Wan, lakay kiweng. Kat agyaman ta. Gapo taging gaita kat si bibiyag tapay laeng. Ket sapay lakuma taagpaot pay ti biyagta. Tapno maimatagan ta ti kinaragsak ti saguday. Gunday! Agpagpabawi akon! Agpagpabawi akon! Iti basbaso ko! Agpagpabawi akon! Makaranggan ka! Mabisirap pa yan! Madadibagbagin! Kasla matay akon! Agpagpabawi akon! Pangulo kulit ko! Agpagpabawi akon! Sumardan ka! Kaputa makaranggan ka! Gunday! Agpagbabawi ako niti basbasal ko! Agpagbabawi ako! Sige Gunday, inton Sabado, maangayan ti kapya sarita iti sinamar kan saguday. Nasayaat no kasta. Kat agyamanak, takimanulong ka. Ngam sa dino ti pakaangayan ti kapya sarita. Kunada tatakuli daw, ang kalbangsalan. Kenda giti daduma pa'y anang yumanak. Kat nasaysaya at no ije nagbeddengan ti sinamar kan saguday. Ti pakaangayan ti kapya sarita. Oray siya pangulo manayon. Kanunungak metday ta anak kunayaw ijay sinamar. Oray siya, Pangulo Manayon. Kanunungak met. Agpapan kanya, Pangulo Manayon. Pangulo Gunday. Kanunungak met dayta. No kasta, ijay nga rod nagbeddengan ti pakaangayan ti kapya sarita. Kasano nga roden? Agsagana tayon? Uwan Manayon. Agsagana tayon. Sa bagay, nakasaganan dagiti maparte. Gaputa alisto da akir, kan kigas anang asikaso iti maparte. Sige, oray dito'y saguday. Isagana mi metten ti maparte. Agtitinulong tayo amin para iti panagkaykaysa tayo. Apay ngay apok. Di mo mutan kayat akasarita ni Gab. Katakur oray kan kay jay salas. Apo, jak kayatan ti masakitan. Amok ani Raquel itan tinapatagkan ko na. Iso ajak kayatan na makita pa ni Gab. Ngab apok. Ingkay ibagakan ko na. Ajak kayatan a makita. Addi, adda ka din ni Gab. Awan, napan ija karayan. Igam na ti kalalang na. Ha? Sino ti kadwana? Awan ti nakita kakakuyog na, tamar.
Italamanan ang makalagip amapan iji karayan. Ah, sige, ante. Inaksurutan ijay karayan. Itapay nga awanan tilapad iti ayan-ayat may kinitamar. Sa di na kayata na makita. Ipapaskulanan diti kalalang ko tiliday ko. Gab? Gab? Tama. Kunak no din akong kaya makita. Impagarup ko no kaguran akon. Naamiris ko. Nga awan gayang tarumbang apangguraakan ka. Naamok namin idi kadaan tilinaya as sinurot na ka ni Raquel iji kabisera. Kasta unay adanag na kan ka. Anya? Nasa ira. Kan impagarup ko no adda nagkinaawatan mo. Iti ka naman. Saan ka ngayon sukat, Tamar? Ni Raquel, kat may saan na patag-agayang kan kapsat. Tamar, kunak no agnanayo na mapukaw ka kanyak. Kunak no aging kat panumpalan, kat kukwa na kanihidon. Nagkalay sa kami. Ngam nagpatinggalaan kita. Ti panagayat ko kan ka. Kat pulos asaan ka nagbaliw. Ay ayatan ka pailaan, Gab. Ay ayatan ka, aging kat inggana. Tamar. Nalpasan ti tungtong iti kapya sarita, kakabsat iti sinamar ken sa guday. Ngarod, daytoy nga intay pa nagkapya, ket agtultuloy ko ma. Ditay ko may tulok ang maulit manen dagiti dakas nga intay naglabasan. Ket ita kakabsat ko, ragsak ken talinaay kumatag talinaad ka na tayo. Sinamar! Saguday! Agbyag tayo kuma, anatalinay! Agbyag ti sinamar ken saguday! Agbyag ti sinamar kan saguday! Agbyag ti sinamar kan saguday! Agbyag ti sinamar kan saguday! Ket ita, kayat ni nga bagakin ni Pangulo Gunday, at isinamar ken saguday, ket agmaymaysan. Isungay ta, maymaysan ti saguday ken sinamar, ket maawagan iti kalaling! Agbyag ti kalalang! Agbyag ti kalaling! Ay na, nakaragragsa ka unay kapsat bagsalan. At dantali na ay kadatayo. Oray siya, kapsat uli daw. Naragsakak mat. Katagtultuloy latta ti panagserbik iti sinamar. Ay siya ka! Higaan ko may timang taming kang nang tulong ka ni Akira talon. Naragsak tayo amin. Akit, kigas. Ituloy yun agbalin anasaya. Tapno na kayo ti agbalin na pagtuladan dagiti agtutubo. Wen, tatabang sarap. At datang iti pinagkatapaw ti bantay ti sinamar, Gunday. Ay, wan, manayon. Nagmayat ti angin dito eh. Kat matanawagan ta ti pakabuklan ti sinamar. No pa'y medyo na ilingad ti saguday. Sana bale, tati sinamar kan saguday. Kat may maysan. Kat ita, maawagan iti kalalang. Ti kalalang, no napintas ti panangitonom. Mayat adengdenggan. Makaayayaw adengdenggan. Kat kasta ti sinamar kan saguday. Maawagan itan iti kalalang.
babaen iti napintas apanangid da ulo ta. Napintas matitunos ti tunggal maysa. Wan manayon. Agtinulong ta. Tapno da tayo at tagak kalalong. Kat agtultuloy kada tayo ti kapya kan talinaay. Gunday, Manayon. Pinagtutam ti imak. awan ti kaasping na tiragsak amarikrik na kita. Oray siya. Nakaragragsa ka. Gunday, nalabit aday tuyen ti maudi apan nangibagakan ka. Ngay ayatan, kan ipatpatag ka. Nalidayak man, ta saan ana ituding adatati na ikari ti tunggal maysa. Ngam naragsakak lata. Gaputa kanayon kalata makit kita. Dahil ti kapatkan. Kat agtinulong tarata. Para iti pagsayaatan ti kalangan. Wan manayon. Aging ga ita. Ay ayatan. Kan ipatpatag ka man. No kay saan adatati na ituding iti tunggal maysa. Naragsakak lata. Gapo tadagap kan taman. Tiag katuloyan. Kat si dadaan ta kumaamang suporta. Kan mangigiya katakwada. Iti anyaman nga adangda iti piyag. Wen, Gunday, kasta daramidin ta. Dimtangan ti inururay yung akan nito. Sa bagay, manumatan atawan tinapalabas. Iso akan nito umatan tapno agkalay sa kayo. Ket tulungan na kami ang makisarita kini Padre Salvador. Ta iso ti mangkasar kada kami iti simbahan. Maragsakan ni Padre iti dayta. Nangro na pa'y tatunggal Domingo, kat mapan mang misa ijay sinamar kan ijay saguday. Tamar, siya kon ti makaamo iti wedding gown mo, ha? Ay na, agyaman na, Raquel. Itapay lang, kablaawan kayon. Kablaawan kayo, Gab. Tamar. Kablawan kayo, Gab. Tamar. Naragsak ka pa nagkalay sayo, Gab. Kaanakan. Tamar. Idawdawat ko ti agnanayon asalon atyo, Gab, Tamar. Naragsa ka pa nagkalay sayo, Gab, Apo, Tamar. Sapay la kumata naragsak kayo lata, aginggat inggana. Kablaawan kayo, Atwa. Tamar, Apok, Gab. Sapay lakuma, taag na nayon tiragsakyo, Apok. Naragsak akalay sayo, Gab, Tamar. Sapay la kuma, taagbyag kami pa'y itinaun-unday. Tapno makita mi pa'y di agbalin, nga po may kada kayaw. Gab, Tamar, anak ko, sapay lang kumatagbalin kayo lata natid ka. Itaan yaman apan nubok adumting iti biyagyo, nga gasawa. Tamar, Gab. Sapay lang kuma, taayat kan panagpakumbaba ti agari kada kayo nga agasawa. Kan iti bangunan nyo, apan kaya. Agyaman kami, Inagunday. Ama, kan kada kayo amin. Agyaman kami unay. Agyaman kami unay kada kayo. Agbyag dagiti kakalkallaysa! Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit den tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.